Mogottú duñratte. Arkanor zobinor uore Moge hókumot goijjíl de ho bosór hoi faijjó né? Añárar maincé ham goijjé, torki no goré de. Ham gorá de torki gorá bec kom, yián foila buzáiyi añí. Añárar maincé ki goijjé? Ham goijjé, torki no goré de. Musolman, añárar manúic mane musolmane ham goijjé, torki no goré de. Nize gorí híinore international field ot duniyai udde zane fán no goré de, híin Israile gorí félaiye añárar gin udda. Tóile añárar manúic fissá táki, hé nei do. Yíayo añárar Arkanor zobinor uore añárar maincé ham goijjé, torki no goré de. Hétolla Moge añárare 100 bosór, 80 bosór yiántu fiçer de, 1935 or lóti fiçer. Hoóñtte lóti? 1935 or lóti, hé, te Briticor hókumot. Hé, tar hókumot, Briticor hókumot. Arkanor zobinor uore Mogor hókumot ho bosór accíl yián zainnó né tuáñra? Mogor hókumot bana 40 bosór. 1784 ottú dóriyoré 1824 fán. Yián to ho bosór? 84 ottú dóri 1800 fán ho bosór óiye? 1784, 1800 fán óile 16 bosór. Yián te 1824 fán óile héçe asé 24 bosór. 16 yó de 24 e 40 bosór. Moge hókumot goijjé de ho bosór? Arkanor zobinot 40 bosór. Musolmanoré mariyóre hókumot goijjé de ho bosór? 40 bosór. To musolmane hókumot goijjé de tokriban 280 bosór Arkanor zobinot. Baccá ókkol guzoijjé. Héndilla Hindustanor mazé Mogol ókkol dhoóñr dhoóñr sultan ókkol guzoijjé. Mane Arkanor zobinor mazé musolmanor baccá ókkol guzoijjé. To bekkún goijjé, torki no goré. Hindustanor mazé musolmane baccái goijjé, ham goijjé, killa banaiyé, Taj Mahal banaiyé, hókumot beci kessú goijjé, torki no goré. Hétolla Hindustanor musolmano aijja rastat. To Bormar musolmano aijja rastat. Bormar mazé yó Arkanor mazé ziín musolman asé, híine bout deri zomana hókumot goijjé, beci goijjé, beci kessú goijjé. Lekin torki no goré, torki motolob añárallai digital gorí no zai tará. Tóile Moge keén torki goijjé de? Moge ze 40 bosór sorkargiri goijjé, baccáigiri goijjé. E 40 bosór Rakhain Naingendor cásum goijjé de hoódde. Hí Mog no abar Rakhain no, Mog edde Rakhain forok asé. Mog hoóde hín Satgaijjeçi loiyóre Boricál, Bagerhat, Khulna, da asé Tibbot, Tripura, da asé Bandorbon udda ficottí óiye de, hín tuwa, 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 tuwa táito de. Hé telota Satgaijjeçi, Saçiyaijjeçir mazé Urubba ola, Amerika ola aito, Yurup ola aito, duror darottí sammon loi, no loi, dor dor soddiya no loi, ora aito, hítara businessman ókkol, hítara Moge da asé, uikkattí, ikkattí maiyafuain ókkol dóri, ítarare besito. To ítarare Mog mani hóraf, Mokhong, hóraf, hóraf nam façi giyé de yián ítara forai azaiyóre honó dhilla no farer. Ítarar kúnor bútore ekkán, Israilor dóre ekkán hóraf kún asé, yián forai no farer. Israilor dó furai felail. Hitlerore hóraf hoibo buliyóre, duniyair maincóre, da asé, añí zodi Israil beggún mari felai, Israil hóraf de yián maincé zanibo keéngorí. Tura gorí Israil de asé, ikká ikká kuna hane tuk. Iíne duniyaire keéngorí ítara zanok. Noóile maincé añáre hóraf hoibo en hoito. Yá yó Mog híine, da asé, yá gorédde no niya Israile. Yá Israil Hitlerore ki hóraf no hoódde no né? Mog híine Catga, Boricál, Bagerhat, Khulna, Moipur, wagaira wagaira, eçé tuwa tuwa fara accíl de hínti, musolmanor oinno oinno koumor manúic, maiyafuain ókkol cúndor cúndor dóri, uinore besito de. Há. To besile ítara da asé, ítarar nam Mog. Hóraf manúic diya mochúr ói giyói. Hítara Arkanor zobinot zaiyóre Rakhain ziín asé, ei solar Rakhain ókkole hókumot gorér eçé, to ítarar fóti yá lota miyar goi de. Yá lota miyar goi de. Ó Mog híine zaiyóre yá mazé ki hoór, hoódde Rakhain Naingendor cásum goijjé de, Rakhain dec furai giyói de, hoódde ho bosór óiye, eto bosór óiye, 40 bosór, añára 1824 or lota, ítara yían eçé zaiyóre hoór goi de.